Sto aperitivo in piasa xe durà un fià masa, caso, xe scuro. Speremo no ne gabia visto nisuni. Gavevo dito che iera tardi. Ostia! Oh, bentornai! Se va a bere i spriseti in piasa e se torna a un boto de note? Za un boto? Doman matina ve faso svejare ae 5 e ndè a Bruscandoi, tuti e quatro. Ah, me scusarà, ma mi cosa s'entroi? E quanti bruscandoi ghemo da catare? Fè conto che ghemo da fare risoto pa 1500 persone. Vanti, che el soe magna e ore. Dai, se femo un goto de vin, tra mes'ora xe ciaro. Stè tenti ae pantegane o ve ciapè a rogna. E ora sto vin, o vui fermo co e boe? E el vin ae 5 de matina, ghemo ancora e sgarbee sui oci.